Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Вӗренӳ ҫулне хатӗр. Республикӑри шкулсен 99 процентне комисси йышӑннӑ. Ялав ӳкереҫҫӗ. Республикӑри ачасем патшалӑх символӗсен кунне халалланӑ конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Чапайпа чей ӗҫни тата чемпионсен кубокӗ. Шупашкар кунӗн программи пуян та тӗрлӗ енлӗ пулчӗ. Республикӑри икӗ пӗлӳ ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем хӗле кӗрес умӗн ҫеҫ вӗҫленӗҫ. Анчах ачасем ыттисемпе танах пӗлӳ илӗҫ, вӗсене вӑхӑтлӑха кӳршӗ шкулсене автобуспа турттарӗҫ. Ытти шкулсемпе ача сачӗсем пӗлӳ кунне хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех. Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫуллахи каникул хыҫҫӑн ятарлӑ комисси республикӑри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине тӗрӗслет. Хӗрлӗ автан ташласан пушар сигнализацийӗ ӗҫлет-и, ҫулӑма сӳнтерме ятарлӑ хатӗрсем пур-и, видеокамерӑсем лартнӑ-и? Пӗлӳ ҫуртне кӗрекенсене шута илмелли йӗркене, столовӑйсене тата медицина пӳлӗмӗсене кирлӗ оборудованипе тивӗҫтернине халӗ ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Петрова каланӑ тӑрӑх, республикӑри шкулсенче пуринче те ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерӗҫ. Виҫӗ пӗлӳ ҫуртӗнче столовӑй ҫук. Апла пулин те апат ҫимелли зал пур, апатне урӑх столовӑйсенчен кӳрсе килӗҫ. Пур шкула та учебниксемпе тивӗҫтернӗ. Анчах хальлӗхе пӗлӳ ҫурчӗсенче виҫҫӗре яхӑн вӗрентекен ҫитмест. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрне Сергей Дмитриева вакансисен списокне вырнаҫтармаллине каларӗ. Ӗҫсӗр ларакансен шутне чакармалла, шкулсене вӗрентекенсемпе тивӗҫтермелле терӗ. Ларура диспансеризаци мӗнле иртнине те сӳтсе яврӗҫ. Халӗ шӑпах унӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхра ҫеҫ 132 000 ҫын хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Чӗре тата вар-хырӑм чирӗпе аптӑракансем ытларах пулни паллӑ. Кӑҫал вара усал шыҫӑ тупнӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Вырма хыпарӗсем те кун йӗркинче пулчӗҫ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 234 000 гектар ҫинчен пухнӑ. Елчӗк, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче мӗн пур лаптӑкӑн 95 процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 23 центнер. Иккӗмӗш ҫӑкӑр пахча-ҫимӗҫ пуҫтарасси те ӑнӑҫлӑ пулса пырать. Ҫанталӑк лайӑх тӑрсан вырма ӗҫӗсене пӗр эрнерен вӗҫлеме шантарчӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Паян Раҫҫейре патшалӑх ялавӗн кунӗ. 1991 ҫулхи ҫурлан 22-мӗшӗнче РСФСР Аслӑ Канашӗ наци ялавне усӑ курасси ҫинчен йышӑну кӑларнӑ. Унта патшалӑхӑн ҫӗнӗ символӗ виҫӗ тӗслӗ пулмаллине ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей ялавӗн историйӗ пуян, вӑл нумай вӑрттӑнлӑх упрать. Ҫакна халӗ шкул ачисемпе ача садне ҫӳрекенсем те пӗлеҫҫӗ. Ун пирки вӗсем «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» конкурсра ӳкерчӗксем урлӑ каласа кӑтартрӗҫ. Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ, Яков Львов тӑхӑр ҫулта. Эпӗ Шупашкара юрататӑп, Дмитрий Кутузов 12 ҫулта. Манӑн ҫемье, манӑн пурлӑх, Александра Катыкова пилӗк ҫулта. Конкурса пурӗ 125-е яхӑн ӳкерчӗк ярса панӑ. Вӑл тӑватӑ номинаципе иртет. Патшалӑх ялавӗ пирки ачасем аслисем каласа панӑ тӑрӑх, кинофильмсем курса тата кӗнекесем вуласа пӗлеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парасси пӗрремӗш вырӑнта. Ҫак конкурса йӗркелесси ахаль ҫуралман. Ҫурла уйӑхӗнче интернет уҫлӑхӗнче ачасен ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтармалли ятарлӑ курав ӗҫлеме пуҫланӑ. Килӗшекен ӳкерчӗкшӗн кашни сасӑлама пултарать. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара ҫитес вӑхӑтра палӑртӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи малтанах ашшӗ-амӑшне тав сӑмахӗ каларӗ. Шӑпах вӗсем ачисемпе пӗрле ӳкерме вӑхӑт тупнисӗр пуҫне ҫак тӗнче черчен пулнине, ӑна хисеплемеллине, упрамаллине ӑнлантарма пултарнӑ. Паян Раҫҫей ялавӗ пӗтӗм ҫӗршывӗпех мӑнаҫлӑн вӗлкӗшет. Вӑл шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗссенчен тӑрать. Хальхи вӑхӑтра тӗссене ҫапла ӑнлантараҫҫӗ. Шурӑ тӗс – тасалӑх, ҫирӗплӗх, тӑнӑҫлӑх, кӑвакки – ӗненӳ, хӗрли – вӑй. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Чӑваш Енре Раҫҫей халӑх артисчӗ Олег Газманов пулчӗ. Шупашкарсене хула кунӗпе саламларӗ вӑл. Маларах вара республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗ. Правительство ҫуртӗнче вырнаҫнӑ курав лаптӑкӗнчен хуламӑр ал тупанӗ ҫинчи пекех курӑнать. Шӑпах ҫакӑнтан Шупашкарпа киленчӗ те халӑх артисчӗ Олег Газманов. Михаил Игнатьев юлашки ҫулсенче уйрӑмах халӑх спортпа туслашнине палӑртрӗ. Капмар пысӑк спорт объекчӗсем хута каяҫҫӗ, Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусем иртеҫҫӗ республикӑра. Олег Газманов республика Пуҫлӑхӗн сӑмахӗсемпе килӗшсе чӑннипех те спорт пуриншӗн те усӑллӑ пулнине асӑнчӗ. Нумаях пулмасть халӑх артисчӗ серфинг спорт тӗсӗпе туслашнӑ. Чӑваш Ене киличчен Шупашкар историне пӑхса тухрӑм тет артист. Ҫирӗммӗш ӗмӗрсенче кунта пӗтӗмпе те 5000 ҫын ҫеҫ пурӑннӑ, халӗ вара 500 000 халӑх пурӑнать. Ҫакӑ Шупашкар аталанӑвне пурӑнма пур услови те пуррине пӗлтерет, палӑртрӗ Олег Газманов. Хула ҫыннисене уявпа саламланӑ май артист тӑнӑҫ пурнӑҫ, малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Малалла хула кунӗнчен хатӗрленӗ анлӑ репортаж курма сӗнетӗп. Золушка хотим! Радугу! республикӑра пурӑнакансемшӗн ирхи зарядкӑран пуҫланчӗ. Зарядка ҫӑлтӑрӗ кӑҫалхи Олимп вӑййисенче хутшӑнакан спорт гимнастики енӗпе маҫтӑр ята тивӗҫнӗ Владислав Плешов пулчӗ. Ун пекех ҫирӗп пулас тесен мӗнле хусканусем тумаллине кӑтартрӗ. Кӑҫал Хӗрлӗ тӳреме 5000 яхӑн ҫын пуҫтарӑннӑ. Ҫамрӑксенчен пуҫласа ватти-вӗтти таранах. Мисс Туризм конкурсра хутшӑнакан тата Шупашкарти Ястребы баскетбол командинче вылякансем те айккинчен юлмарӗҫ. Ҫумӑртан та никам та хӑраман. Ҫӑлтӑрпа пӗрле зарядка тӑвасси ырӑ йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Шупашкарта малашне тӗнче, ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрнӑ спортсменсем ытларах пуласса шанас килет. Тӗп хулара пурӑнакан 5000 яхӑн шкул ачи паян тӗрлӗ спорт тӗсӗпе ӑсталӑхне туптать. Ҫулсерен Чӑваш Енре тӑватҫӗре яхӑн тӗрлӗ ӑмӑрту иртет. Халӗ вара хулан ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансен сывлӑхне ҫирӗплетме майсем тата ытларах. Кунта ҫӗнӗ спорт комплексӗ алӑкӗсене уҫрӗ. Спорт керменӗ уҫӑлни ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑшӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та. Ҫак комплексра спортзал, тренажер, фитнес, бокс уйрӑмӗсем тата 25 метр тӑрӑшшӗ бассейн пур. Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑксем спорт ҫын кӑмӑл-туйӑмне ҫирӗплетнине, ҫавна май мал ӗмӗтлӗ, хӑюллӑ пулма хистенине палӑртрӗҫ. Малашне спорт шкулӗ шӑпах кунта вырнаҫӗ. Тӗрлӗ спорт вӑййисемпе ӑмӑртусене те ҫакӑнта ирттерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Игорь Зверев. Карап тума пӗрре те йывӑр мар. Хӗрлӗ пусма, кантра тата картон ҫеҫ кирлӗ, пӗлтерет икӗ ача амӑшӗ Екатерина Иванова. Айӑс чӗппи конкурса Ивановсен ҫемйи пуҫласа ултӑ ҫул каялла ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе кӗрсен хутшӑннӑ. Кӳмерен вӑл вӑхӑтра космос карапне ӑсталанӑ. Хальхинче вара кӗҫӗн ывӑлӗ Ярослав ҫулталӑк тултарсан фестивале хутшӑнма тепӗр хут кӑмӑл тунӑ. Кӗрен парӑслӑ карап тӑвас шухӑш Александр Грин ҫырнӑ повеҫе вуласа тухсан ҫуралнӑ. Кӳмене илемлетме Екатеринӑна икӗ ывӑлӗпе мӑшӑрӗ яланах пулӑшма хатӗрри паллӑ пулчӗ. Ҫулсерен пулакан ҫемьесен пултарулӑх конкурсӗ кӑҫал Лакрей вӑрманӗнче иртрӗ. Фестивале пурӗ 30 ытла ҫемье хутшӑнчӗ. Кашниех тенӗ пек парнесем ҫӗнсе илчӗ. Конкурса хутшӑнакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Ҫав конкурссенче хутшӑннӑ майӑн ачисем кураҫ, ачисем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартасшӑн, вӗсен малашлӑхӗ пур тесе каласшӑн. И ҫакӑнтан килет пирӗн пурнӑҫра лӑпкӑ пурнӑҫ, пултаруллӑ пурнӑҫ, лайӑх пурнӑҫ, ҫавнашкалах сӑпайлӑ пурнӑҫ тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та эпӗ савӑнатӑп ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле, ачисемпе пӗрле ҫавнашкал маттур пулнӑшӑн. Шурӑ Шупашкарӑн пултарулӑх урамӗнче пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Кӑҫал вӑл вӑрӑмланнӑ. Юрий Гагарин урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан Ехрем купса урамне ҫитичченех. 50 ытла лапамран тӑраканскер тӗрлӗ енлӗ маҫтӑрсене пӗрлештернӗ. Хут ҫинче ӳкерекенсенчен пуҫласа пуҫ хӗрлӗ тӑрса ташлакансем таранах. Сӑн ӳкерӗнес текенсем вара чӗрчун е мультфильм сӑнарӗсенчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Пӗчӗккисене супӑнь шывӗ илӗртрӗ. Ташлама-юрлама юратакансен те кӑмӑлӗ тулчӗ. Унччен хӑйсен пултарулӑхне сцена ҫинче ҫеҫ кӑтартнӑ пулсан, халӗ халӑхпа пӗрле савӑнчӗҫ. Спортсменсем шӑпӑрлансене мастер-классем параҫҫӗ, сывӑ пурнӑҫ йӗркине вӗрентеҫҫӗ, ҫыравҫӑсем ҫӗнӗ кӗнекисемпе паллаштараҫҫӗ, сӑрӑ ӑстисен тавра хӑйсен сӑнне ӳкерттерес текенсем хӗвӗшеҫҫӗ. Ал ӑстисем вара тӑмран тӗрлӗ савӑт-сапа тӑваҫҫӗ. Пысӑк машинасем тата раритетлӑ техника вара ваттине те вӗттине те килӗштерет. Вӗсен ҫине ларса пӑхма та сӑн ӳкерӗнме те май пулчӗ. Ӑстасен ӗҫӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Кашнине сывлӑх сунса хула кунӗ ячӗпе саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Сергей Адушкин. Хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисем валли Тӑван радио та парне хатӗрлерӗ. Василий Чапаева халалланӑ уявра вӗсен хӑйсен интерактивлӑ лаптӑкӗ ӗҫлерӗ. Кунта кашниех ятарлӑ баннер умӗнче сӑн ӳкерӗнме пултарчӗҫ, ҫакӑнтах юрӑ юрласа ятарлӑ парнесем ҫӗнсе илчӗҫ. Юратнӑ тӑван хуламӑр хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ май, паллах ӗнтӗ, тӑван радио та ҫак уява хастаррӑнах хутшӑнас терӗ. Эпир хамӑр юратнӑ радио итлекенсемпе уяв кунӗнче эфирта анчах мар, ятарлӑ лаптӑк йӗркелесе куҫа-куҫӑн тӗл пулса савӑнас тесе шутларӑмӑр. Кунта ачасем валли те, аслисем валли те тӗрлӗ конкурссем пулса иртеҫҫӗ, вӑйӑсем вылятпӑр, кулатпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр, пурте пӗрле савӑнатпӑр. Василий Чапаев ӑҫта ҫуралнӑ, Чапаев тени мӗне пӗлтерет? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва хуравласа кашниех граждан вӑрҫин паттӑрӗ ҫинчен нумайрах пӗлме пултарчӗ. Сӑн ӳкерчӗксем ӳкертӗмӗр, ачана питӗ килӗшрӗ, парнесем, илемлӗ парнесем панӑ пире. Питӗ хавас тата савӑнтӑмӑр. Пӗчӗккисем вара ҫак сӗтел патӗнчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Шӑпӑрлансем кунта аслӑ полководец сӑнӗллӗ пазлсем пуҫтарчӗҫ, ӳкерчӗксем ӳкерсе хутран тӗрлӗ япаласем касса кӑларса киленчӗҫ. Ҫавӑн пекех Чапаев скверӗнче кашниех пыл тутанса пӑхма пултарчӗ. Кунта пыл ярмӑркки ӗҫлерӗ. Велосипедпа ярӑнса, концерт программине пӑхса вӑхӑта кашниех кӑсӑклӑ ирттерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Я очень спас. Ну, первый тур понятен. Кикбоксинг, бокс тата ытти кӗрешӳ ӑстисем Шупашкарта чемпион кубокне ҫӗнсе илессишӗн вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Ене кӳршӗ регионсемпе пӗрле урӑх ҫӗршыв хастарӗсем те килсе ҫитнӗ. Хула кунӗнче спорт мероприятисен программи те анлӑ пулчӗ. Унта спортсменсемпе танах хулара пурӑнакансем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Чӗмпӗр, Хусан, Чулхула тата Кӑркӑс Республики. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче иртекен ӑмӑртура саккӑрмӗш ҫул чи вӑйлӑ кӗрешӳҫӗсем пухӑнаҫҫӗ. Шупашкар чысне кикбоксинг енӗпе Европа чемпионӗ ятне тивӗҫнӗ Артур Шишокин хӳтӗлерӗ. Хусантан килнӗ кӗрешӳҫе ҫӗнтерсе вӑл иккӗмӗш ҫул ӑмӑртӑвӑн тӗп парнине ҫӗнсе илчӗ. Спортсмен пӗлтернӗ тӑрӑх, тытӑҫу тӑван хулара иртни те вӑй парса хавхалантарнӑ ӑна. Килте иртекен ӑмӑрту ирӗклӗ майпа кӗрешекен Сергей Яковлева та пулӑшрӗ. Пӗрремӗш раундрах Атӑлҫи тӑрӑхӗн чемпионне ҫавӑрса хурса чемпионсен кубокне ҫӑмӑллӑнах ҫӗнсе илчӗ вӑл. Спорт каҫӗн чи кӗтнӗ тӗлпулӑвӗнче вара ринг ҫинче хутӑш кӗрешӳ ӑстисем тупӑшрӗҫ. Шупашкар хулинчи Европа чемпионӗ Иван Милованов тата Кыргызстан спорт мастерӗн кандидачӗ Нурадыл Абдулдабеков Еврази чемпионӗн пиҫҫихине ҫӗнсе илессишӗн кӗрешрӗҫ. Ирӗклӗ тытӑҫура чӑваш каччи ҫӗнтерме пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Велосипед тата кӗсье хунарӗ. Ҫак хатӗрсене илсе велоспорта юратакансем шӑмат кун тӗп хулари урамсем тӑрӑх ярӑнса тухрӗҫ. Канмалли куна усӑллӑ ирттерме сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ ҫӗршер ҫын Чапаев скверӗнче пухӑннӑ. Кунтан тапранса велосипедистсем Ленин проспекчӗпе Гагарин урамӗ тӑрӑх Калинин урамне ҫул тытрӗҫ. Педаль ҫавӑрма ватти те, вӗтти те тухнӑ. Сывлӑх енчен хавшаккисем те юлса пымаҫҫӗ. Чупӑва хутшӑнакансенчен кашниех хӑйӗн тимӗр урхамахне илемлетме тӑрӑшнӑ. Мероприятине тахҫанах кӗтнӗ пӗр ачасемпе паян тухрӑмӑр. Питӗ телейлӗ иртет ӗҫ. Питӗ килӗшет пире. Хаваслӑ велочупӑва хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ертсе пычӗ. Акцие хутшӑнакансем 5 километра яхӑн пӑрӑнтарса Хӗрлӗ тӳреме ҫитрӗҫ. Пӗлтӗр чупӑва 550 ҫын хутшӑннӑ пулсан кӑҫал вӗсен йышӗ икӗ хут нумайрах. Велочупӑва хутшӑнмашкӑн эпӗ ятарласа паян Елчӗкрен ҫитичченех вот килтӗм ӗнтӗ кунта. Кӑмӑллӑ тесшӗн ҫакӑн пек мероприятисене ирттерни. Чӑнах та вӑл ҫамрӑксем питӗ нумайччӗ паян. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.